Үтүө күнүнэн күндү сахам дьоно, биир нэһилиэккэ олорор дьонум-сэргэм, ыччаттарым. Сөп, мин бу нэдиэлэҕэ сурук-бичик ийэ тыл диэн туохха нэдиэлэҕэ бу туох мастер-класска бэлэмнэнним. Онно туох диэн этиэхпин сөбүй, оттон хас биирдии саха дьиэ хаһаайката иһин биир сахалыы тугу эрэ оҥоруохтаах, сатыахтаах, сиэттэригэр, оҕолоругар туох эмэ кэнэҕэски өйдүү-саныы сылдьалларыгар бэлиэ хаалларыахтаах диэн. Ол иһин мин бу Бэйэм сатабылбынан, бэйэм сатыыр идэбинэн бу дьону-сэргэни, бэйэм иэннэрбин даҕаны уонна оскуола оҕолоругар бэһис кылаастарга мин наставниктыыбын. Манна мастер-кылаастары, куруһуоктары оҥоробун. Чэ, кылгастык кэпсээтэхпинэ, мин сылгы иһиэлинэн иистэнэбин үксүн. Ото куруук оннук сылгы иһиэлинэн сылдьабын. Оннук сылдьыбытым 15 сыл буолла. Олорбутум. Уонна бу иһин бэйэм холбор саастаах киһи холугар иһин мээнэ үлэлээтим дии саныыбын уонна бу бэйэбэр үлэлиир дьиэ кэргэним Яков Семенович уолаттарынаан тутан биэрэн бу үчүгэй баҕайы иистэнэр дьиэлэммиппиттэн олох холкутук ананан тураммын манна бэйэм дьиэм киирэммин диэммин киирэммин ото дуоһуйа ото сылайыах наһаа үгүстүк буолбатах дуоһуйа дуоһуйабын сынньанабын бу дьиэҕэ киирдэхпинэ мин үлэлиибин хамсыыбын бу уһун кэмҥэ хамсык туран мин үлэм хамнаһым атахтанна диэххэ сөп ото киһи барыта оннук отон тулуйан ол биһиэхэ Холобура, хамсык диэн ити наһаа хаайыыга олорбоппут диэбит иһигэр, олбуорбутугар көҥүл сылдьар буоллахпыт дии төлөпүөнүнэн кэпсэтэбит. Сөп. Ону буоллаҕына оттон мин ол олорон эрэммин дьэ бу бөдөҥ иистэри кытта бу кыракый харысхаллары оҥорорго оҥоро Оҥоробун. Бу массыына харысхала холобура бу оҕо ыллыырыгар, хоһоон ааҕарыгар иһинчэ сыанаҕа таххарыгар, ханна баҕар сылдьарыгар, мээнэ да сылдьарыгар маннык харысхаллаах буолуохтаах. Ол иһин бу маннык оҕолорго бу үөрэтэбин манныктары. Кэнсиэркэ аанньын кытталларыгар уонна мээнэ онно-манна сылдьалларыгар харысхал курдук диэн бу оҥортуубун. Бу чороон холобура быһыыта Онно ортотугар буоллаҕына бу курдук харах курдук оҥоробун, аллараа өттүгэр бу кисточкалыыбын. Бу манна бэһис кылаастарга бу үөрэтэ сылдьабын бу маннык үлэлэри. Кинилэр манна тоһун иһин оҕо саха оҕото хааныгар баар диэбит курдук ким мээнэ хатыах курдуктар оҥороллор. Ону таһынан бэйэм сиэннэрбин эмиэ үлэлэтэбин. Наһаа куугааннаан бараары гыннахтарына олордо түһэммин эмиэ үөрэтэбин. Манна харысхаллары оҥорорго үөрэтэбин. Бу холобура Эрхаан диэн сэттэ хаастаах оҕом, куоракка олорор оҕом каникулга кэлбитигэр сынньана таарыйа диэн бука бары үлэлээбиттэрэ биэс хас буоланнар, онно бу кини оҥоһуга бу. Бу харысхал үһү. Аны диэх, ханна баҕар ыйыаҕын сөп, бэйэтигэр бэйэтэ бу курдук төһө сатыырынан матырыйаал бэлэмнээн иннигэр ууран биэрбиппинэн, бу курдук бэйэтигэр харысхал оҥоһунна бу курдук. Сөп. Бу буоллаҕына арыычча улахан сиэним эмиэ бэйэтигэр бу оҥоһунна. Хас баҕар саастаах оҕо дьарыктаныан сөп. Аны хос сиэним баар, ол бу быһайын оҥорбут туоҕа бу билигин кэлиэхтээх быһарсын иин кэлэрэ буолуо мантыгайын ситэриэхпит биһиги бу кыбытык диэн оҥордубут бу маны эмиэ харысхал курдук оҥороммут иннэ анньар дуу туох дуу айан таһаарыахпыт диэн курдук Кыра сэттэлээх оҕо оҥоһуга бу. Билигин мин эһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын, дьэ бу маннык харысхаллары бытархай өттүн, маннык харысхаллары хайдах оҥоруохха сөбүй диэн. Ол курдук биһиги бу маннык фетрдары атыылаһабын. Бу маннык фетрдар элбэхтэр. Атыыга бааллар Бэрдьигэстээххэ мин үксүн талбаҕа сылдьабын. Бу маннык харысхалларынан бу оҥоһуллубут бу манныгынан биһи оҥоробут харысхаллары. Билигин биһиги тугу оҥорорсуохпут түргэн соҕустук, оттон бүтэн хааллаҕына биһиэнэ типа маннык курдук буолуохтаах. Туох харысхалы оҥоробут. Бу хаманнык кырыйабыт. Хайдах буолуохтааҕынан ото көрөн төһө гынарбытынан размерин игин бэйэбит толкуйдуубут. Уонна бу курдук зигзаг диэн бу кыптыый. Ону бу курдук кырыйан кээһэбит. Бу манна бэйэбит били манна туох оҥостобут, лекало курдук оҥостон бараммыт курдук үтүктэммит курдук кырыйабыт. Размердыахпытын да сөп бэйэбит хайдах баҕарар төһө улахан гынарбытынан. Отуйбут бытаххан кэллэ, аны манна буоллаҕына харысхал бэлиэбит диэн бу. Эмиэ маҕаһыынтан атыыласпытым маннык тимири. Ону манна ортотугар тутан бараммыт дьэ бу тигэн эрэбит бу. Ону манна иҥиннэрэбит. То наһаа туохтук күүскэ тикпэппит оттон. Иҥнэ сылдьарын курдук. Өр сыл баран дьонун-сэргэтин харыстыырын курдук. Харысхал диэн ааттаах дьоттон. Маннык. Онтуйбут маннык буолан таҕыста. Ону матыыбытын эмиэ бу курдук бу квадрат кырыйабыт. Манна тэҥнээн бараммыт, оччо буолла бу маннык буолан тахсар. Матыыбытын манна килиэйдиибит. Бу харысхалбытын тиктибит түөрт өттүттэн манна хайаҕастаах бэйэтэ. Ону курдук килиэйдиибит. Бу прозрачнай диэн эбит аата килиэйинэн курдук туллубатын курдук гына это бу күүскэ баҕайылар онон туллубат наһаа туттарар хоҥнон хаалбат диэн Манна көрөммүт, дьэ бу кырыйбыт тэҥ түөрт муннукпутугар сыһыары тутабыт. Онтойбут маннык буолла. Бу аны буоллаҕына бу биир өттүтүгэр эмиэ бу маннык түөрт муннукка кырыйбыт зигзагтаабыт сибилигин кырыйбыт түөрт муннукпутугар ха маннык гына эмиэ түгэ оҕустук аккуратнай гына эмиэ харысхал манна тигэбит. Иистэнэр буоллаххына бурдук туохтаах буолуохтааххын барыта анал иһиттэрдээх. Ити биир өттүтүгэр ити төгүрүгү гынныбыт, биир өттүтүгэр биир тигитик туох оҥоруохпут. Бу атахтаах маннык эмиэ туохтар атыыланаллар. Эмиэ талбаттан ылабын. Аны биэһи иҥиннэрэбит. Желательно күөдэ атахтаах ордук мантыйбыт. Ити икки атахтаах буолан мөхсө сылдьар, хаймаҥныы сылдьар. Биири бу гынныбыт, итинник манна Бу иһин түргэн, түргэн оҕус. Оҕолор түргэнник өйдүүллэр. Үчүгэй баҕайы оҕолордоохпун бэһистэр. Мин талааннаах курдук оҕолор бааллар. Тобо боростуой оҕо илиитэ имигэс, ону маны манныгы начаас оҥороллор. Дьэ аны иккини иитэрим хаалла уонна килиэйдээн кээһэбин. Маннык буолла. Аны биири Манна улаханнык ыксаабакка, наҕылыччы олорон сүөбээтик үлэлиибит. Дьэ бэйэм кэннибиттэн улахан кыыһым иистэнэр, куоракка олорон иистэнэ олорор. Кини сүрдээх үчүгэйдик оҕуруолуур уонна бу манчет дэйбиирдэргэ бу манчеттары оҥорор. Кини көрдөрүөхпүт билигин дэйбиири хайдах оҥорору. Бу ол иһин бу мөхсүбэтин диэн түөрт атахтаах ордук. Дьэ, маннык сыһыардыбыт барытын отуйбут бу балла көрү. Аны интийбитин бу өттүгэр төгүрүк, аны бу өттүгэр биэс харахпыт көмүскүүр да киһибитин, суоппарбытын. Бу массыына киэнэ буоллун да, бу өттүгэр сыһыха маннык сыһыарыахтаахпыт. Бу онно элбэхтик туттабын бу килиэһи прозрачнайы. Үчүгэйдик хаппахтыы сырыттахха туохтаан хатан хаалбат. Оҕолору чуумпурда түһэргэ үчүгэй баҕайы бу дьарык. Оҕо манна болҕомтолоох баҕайы уонна иһин тугу эмэ оҥоруон баҕарар, үтүктүһэллэр бэйэ-бэйэлэрин көрсөн олорор. Дьэ биэс харахпытын бу сыһыара охсон бараммыт, хатыы охсон бараммыт, бу өттүгэр бу сыһыардыбыт маннык буолан таҕыста да. Аны билигин бу харысы туохпутун оҥоробут. Бу сылгы иһиэлэ баар. Бу түүнү мин хайдах кимтэн ылабын диэтэхпинэ, биһиэхэ бэйэбитигэр сылгылаахпыт, маҥан биэлэрдээхпит. Онтуйбутун үрдээн чэ харыстыыбыт, сиэллэрин буоллаҕына биһиги туохха хаас хайаабаппыт, хаас буолла кырыйан кээстэхпитинэ үүнэ охсон, били туохпутун, сылгыларбытын үөнтэн-көйүүртэн харыстыы охсубат. Ол иһин кыһын киллэрдибит даҕаны дьэ хааччахха уган бараммыт дьэ кинилэри сиэллэрин, ону эмиэ үргүппэт курдук арааһынай эриэн-быраан таҥаһы кэппэппит, кыһыл иҥин таҥаһы кэппэппит. Аргыый аҕай сылдьан эрэн хаайан бараммыт, кэргэмминээн иккиэн хаайан бараммыт дьэ көрдөһөн-ааттаһан тураммыт кырыйабыт эмиэ. Оттон били сылгыҥ айылҕа оҕото буоллаҕа дии, сүрдээҕин мөхсүгэн, игин кутталлаах игин, ол иһин кыараҕас хаайыыга уган бараммыт кинилэри ол кыһын хайыыбыт, хаһан тутуллар кэмнэригэр онно киирдилэр даҕаны уоскуйбутун көнө үрдүлэригэр түһэн сразу сыһыыттан киллэрээт да буолбатах. Арыычча тохтуу уоскуйа түспүттэрин кэннэ аргыый аҕай тастарыгар сылдьан көстө көстөн ылабыт, сылдьабыт. Оттон оҕонньор кэргэним куруук сылдьар, аһатар-иэтэр киһи быһыытынан мин хам-хаадьа сылдьабын, ол туохха эрэ чугаһыыбын. Сиэл игин, кутурук игин кырыйарга, ону да дьэ куттал игин бөҕө. Сылгы буоллааччы. Ол иһин киһи сэрэхэдийэр. Тугу баҕар туохтуон сөп. Мантайбытын буурдук дьэ баайабыт бурдук түһэн хаалбатын диэн эмиэ. Бу байдыбыт ортотунан бүк туттубут маннык буолан тахсар да аккуратнай онно бурдук гынабыт. Эбиэс албынныыбыт ким кырыттарбыт эбиэс сиэн иһэр манньатын. Ол иһин били көрө көрө сылдьаллар. Ким кырыттаран тахсыбыт эбиэһинэн албынныыбыт. Бу оҥордубут, бу дөйбүр оҥорон оҥоруохтаахпыт дии массыынабыт кэннигэр. Аны матыйбытым буоллаҕына, эмиэ килиэйинэн укрепи гынабыт кытаатыннара түһэбит. Барыта ыһыйыллан иһэн хаалбатын диэн, таммалыы сылдьыбатын диэн бурдук. Бу да киллэрдибит. Бу буолан таҕыста. Атыыбытын буолла манна оҕуруоннан тиһиэхтээхпит, манна киллэриэхтээхпит да. Онтуйбут буоллаҕына, холобура, маннык да буолуо дии типа. Манна майгынныыр бу арыычча оҕуруобут. Фетрбар майгынныыр. Манна кыра да баар, улахан да баар бу. Мантыйбытын манна иилэбит. Бу килиэйдээтибит, онтуйбут бу кытаанах буолла бу. Мантыйбыт бу. Түспэт. Мин муус устарга туоһунан иистэнэрбин сөбүлүүбүн. Наһаа улаханнык хатыыбын-хатыыбын диэбэппин, оттон иһин бэйэм туохтуурбун кыайарбын иистэнэбин, хатыыр кыайыам диэбиппин. Холобура, тугу гынабын диэри бу аан бастакы тикпиппит бу турар иистэнэр иһиттэр уонна ити ыаҕайалары иҥин тигэбит. Уонна тугу үлэлээбиппин барытын сурукка тиһэрбин сөбүлүүбүн. Онно кыра кыыһым Майаҕа олорор, оскуолаҕа үлэлиир. Романова Изабелла Яковлевна диэн кини барытын сурукка тиһэн иһэр. Быйыл биһиги ол грант күүһүнэн бу туох баар оборудование бөҕөтө ыламмыт, дьиэбитин хааччынныбыт, толоруннубут. Ону ити олохтоох дьаһалтаҕа уонна ити Айсен, Татьяна Павловтарга ис сүрэхпиттэн өссө төгүл махтанабын, куруук махтанабын. Наһаа эйэҕэс, сайаҕас, үчүгэй баҕайытык кырдьаҕаска сыһыаннаһар эдэр ыччаттар олор сүрдээх көмөлөстүлэр. Онон мин махталым муҥура суох. Ону тугу барытын тэринним, хааччынным уонна төһө баҕар үлэлиэхпин сөп уонна ким наадалаахха бу курдук сүбэ-ама биэрэбин уонна кэлэн манна хайыыллар үөрэнэллэр мастер-класстар ким баҕалаах. Манна манна тигэн да кэбиһиэхпин сөп, иили боло оҕуруоннан. Оҕуруоннан туттарабын, курдук гынан бараммын, манна эмиэ оҕуруо тигээбитим. Туллан түспэтин курдук гына. Дьэ маннык үһү гынабын. Бу кольцоннан туттарар этим инники онтукам силлэн хаалар. Ол иһин буолла бу тигэбин да, тигэн бараммын манна курдат таһааран бараммын Били мааҕын киллэрбитим дьэ ол хаппар иҥиннэрэн кэбиһэбин баайбыт хаппар. Кольцо иһиллэн хаалар эбит ээ. Бу дьиҥинэн дракон эмиэ баар, ол гынан баран иһиллэрин иһин бурдук оҕуруонан туттарабын аны. Оҕуруо буоллаҕына силлибэт дуо. Аны матыыбын бурдук тиэрэбин, бу туох курдукпун, өйдүүр угу курдукпун тиэрэбин, уонна бу иһигэр көстүбэт гына түмэн кээһэбин. Оҕолор үксүн ити борустуойун оҥоро сатыыллар ээ. Бэйэлэригэр били ырыаҕа туохха тутталлара бу курдук түөскэ кэтэри бу борустуой били биир эрэ бүдүгүн уонна бу борустуой оҥоһука. Ол иһин итинниги тала сатыыллара. Так Гарик диэн үчүгэй оҕо баар. Ол оҕо буоллаҕына тугунан хаанынан уустар бары диэннэр. Ол иһин оҕолоро эмиэ оннук эбит. Кырдьык ол эмиэ улахан суолталаах. Оҕоҥ бэйэҥ иистэнэр буоллаххына оҕоҥ эмиэ по гену оннук барар эбит. Ону эмиэ бэйэҥ төрүккүн эмиэ көрүөххүн сөп. Итинник чэ маннык уопсайынан буолда итигирдик Кынаммыт бурдук кырыһабай гына бурдук оҥорбуппут бу көстө бу үчүгэй баҕайы уонна хубу манна эмиэ итигирдик гынабыт да салгыы онно эмиэ итигирдик гыныаххытын сөп хубу курдук сөп аны бу манна быа быабыт буоллаҕына быһытар эмиэ туохпутугар майгылыыры атыылаһабыт бурдук Бу фетрбыт өҥүн курдук. Уоттаах оҕус гына муннуктуу кырыйабыт. Аны манна бурдук гынабыт. Ити барытын бурдук барытын хаманнык гына тигэбит. Сөп манна бурдук гынабыт. Хоботтун буолла эмиэ оҕуруоннан туттарабын, боттун буолла түмэн кэһэбин. Оччоҕо массыыналар бурдук тэйбэрэҥниэхтэр. Сөп, манна сөптөөх буолла киэҥ да киэҥ хайаҕастаах оҕуруолар баар буолааччылар. Бу маннык курдук оҕуруолары. Эбэтэр буоллаҕына Бу киирбит хайаҕаһа киэҥ. Манна буоллаҕына иҥнэннэн хайыыбыт уонна соһон ылабыт. Бидии-бидии таһаарабыт. Бу буолла. Лишь бы бу манна туохтаарыбын, угаарабын. Бу таҕыста бу. Бу таххан кэллэ. Итибитин, атыбытын Бу түмэн кээһэбит, илии бэртибитин, бэртибитин буоллаҕына бу оҕуруобут иһинэн киирэн бараммыт бу манна тигэн кээһэбит. Батарейка Лучше Чэ, бу курдук гынан кээһэбит, тигэбит. Манна киирэн таххабыт. Уонна манна хаста да тигэбит. Уонна манна түмэн кээһэбит. Бүттэ. Оччо буолла буурдуктаххан кэлэр быата. Көстөр батта. Уонна өссө тугу бу курдук бэйэҕит тигэҕит. Бу манна хайдах тикпитим курдук. Бүттэ. Аманнан харысхал хайдах оҥоһулларын көрдөрдүм. Бу манан мин бүгүҥҥү кылгас мастер-кылааһым бүттэ. Бу харысхал оҥорору хайдах оҥорору эһиэхэ көрдөрдүм бу простой оҕоһо. Инньэ диэн тураммын бука бары маннык хахалар, дьэ бу тыл, төрөөбүт тыл, ийэ тыл, ийэ тылбытын ыччаттарбытыгар туохтуурбут иитэ-үөрэтэ сылдьабыт уонна мин кылгас соҕустук быкатык манна хоһоон оҕото тыргыннарбыппын быкатык ааҕыам да Сахам тыла сайын буолан дууһабар киирэр саймаарыйар, саас буолан сылыйан сааһылыыр тулабын, өйбүн-санаабын. Харыстыаҕыҥ тылбытын ийэм иин кытта тэҥҥэ эһээхэйдээн ытыахтан ыла бэриллибит күндү тылбытын, төрөөбүт ийэ тылбытын. Махтал.